Fa Morutabana a ne a ipaakanyetsa kopo ya semmuso ya go gololwa ka beili ka Mantaga, batswasetlhabelo ba bangwe ba gagwe ba tlhageletse mme ba tlhatlhela kgetse kgatlhanong nae. Bakhona bavelayo bahlukumeza ilothisha kancane kancane noma bavelele bunzimeni ngoba abaningi babo bayasaba, abafuni ukuzibona ba-expose, abanye basabela isithunzi sabo ngoba sebathe ukukhula lento le ibacale basesebancane. Morutabana yo o senotswe ke mongwe wa barutwana ba gagwe yo nyeletseng dibeke di le pedi tse di fetileng. O ne go sa le gale a tshaba go tswa kwa Mpumalanga fela mapodisi a motshwere morwagonyana. Monnasetilo wa lekgotlataolo la sekolo seo Morutabana yo a neng a rutwa kwa teng a re go tshwanetse go matlafadiwa tshekatsheko ya barutabana. Ke nagana gore taba ya vetting ke yona e tlo re thusang haholo go ka avoida dintho tse jwalo, because ha ona o ka nka motho o sa tsebe gore na pele a tla go lona go etsaetseng before. Baagi ba ikuetse go lefapha la bosiamisi gore le potlakise morero ke jaaka ntlha e utlwisa barutwana le batsadi botlhoko. The proceedings are slow. We are head inside. The processings are still killing us inside because of it seems that the justice are not there. Morero buseditswe morago go Mantaga beke e tlang kwa go tla beiwang letlha la semmuso la kopo ya go gololwa ga beili. Offense Stibo, SABC News, kwa Mpumalanga.